Ukuhamba-hamba ngokukhululekileyo yinto ekudala ilangazelela uMichael Motlanke. Iminyaka engama-21 ebexhomekeke kusapho lwakhe ukuba lumncede nanjengoko ehamba ngewheelchair. Ebesokola ke ukuba maxa wambi neeteksi bezimshiya ecaleni kwendlela. Oko kokwazolo kuba oluhlobo lutsha lwe-wheelchair limkhulule kuloo makhamandela kwaye uqale ukuhamba ngayo ngo-2017. Ukususela ngo-2017 uqala kwam ukusebenzisa le wheelchair, ubomi bam butshintshile kakhulu. Ngoku ndiyakwazi ukuhamba imigama emide ndodwa. Ndiyakwazi noyokubona izizalwane elokishini. Umvelisi wale wheelchair uthi ufuna bonke abantu abasebenzisa i-wheelchair bakhululeke. And if the person needs to travel like long distances, you just replace the off-road wheel with a handbike. And this gives him the opportunity to travel like anything between 1 kilometer to 50 kilometers, depending on where he wants to go. Iziko lemfundo ephakamileyo iCentral University of Technology nalo liphose umrhaji langenelela ukuncedisa uVan der Merwe ekwenzeni ezi wheelchair.